Faatalofa atu Samoa i lenei aso. Malo le soifua folau, soifua manuia tatou aulia mai lenei vaiaso. O le aso lona lua o le vaiaso lenei, ia, taeao le aso Lulu, o le aso lua lenei Aukilani. Tuuina atu tatou faasalalauga ma tatou fesootaiga, ia, aemaise le tatou live masani. Na misi le tatou live ananafi, o lea la ua amata atu lenei aso ona o ni tuatuagia sa i ananafi, faamalulu atu ai. Ia, i paaga ma uo masani, tatou vaega tulituliloa, ia, ma paaga masani a lenei auauna. Ia, o le tou auauna masani nei o Fiu, Sekuka Lomitusi, mai le afioaga o Gataivai, Sili, Gautavai, Papa, Puleia, Satupaitea, Salelologa. Sorry, ou te le sau Salelologa. Taga, Salelavalu, Iva, Falealupo, Faiaai, Nofoalii, Satapuala, tele nuu. Ae tatou a o le aiga e tasi Samoa ua soo lona taiao, soo ona tai folau, soo ona taimata. Samoa o le atu ao, o le atu folasa e tasi. E tau uma o tatou gafa le niusiga, ae le o le fisiga ma le fusiga. A o tatou tau uma lava i le ulupaga, faataoto foi tia o le taupulega. Ia, o tatou lava o le filiga. Aua e i ai le aso o le mataiga atila, e i ai foi le aso o le filiga. Tatou te taupule faatasi, tatou te filiga faatasi. E ala i le taitaiga a le Atua, o ia ona o tatou tagata na aumai ai le agaga ina ia faafouina ma galueaiina i lalo o le fogaeleele. Tatou o le palealii a le Atua, o lana ma lana taofi, o lana ma lana e fai, o le tagata ma lona faasinomaga. E tofu lava le faasinomaga ma lona tapuafanua. O lou lena taofi, o lou lea taofi. Tatou au e tasi i le finagalo o le Alii, faataunuuina ai o tatou valaauga. Ia, lenei aso amata le tatou faasoa le toe tepa i tua. A tatou toe tepa i tua Samoa i le afuaaga o mea uma ma le faasinomaga, aemaise lenei lalolagi o lo o tatou ola ai. Ia, ona faapea lea, o lo o i ai le Atua e tapuvaetasi ai o tatou tagata. Ae o le auga lava ma le faamoemoe o le faasoa o lenei aso, pe mafai ona tatou toe vaai tasi ia i tua i le afuaaga mai ma le mafuaaga na avea ai Samoa ma Malo a tutoatasi. I le tausaga 1900 seia paia le 1914, 14 tausaga na pulea ai tatou i Siamani, i lalo o le taitaiga a le Kovana o Solofa ma Matsutsi. A o pulea lea o Siamani e le Emperor e taua o William. Ia, na faataoto mai au Viliamu muamua ma Viliamu lua, ia, i le taulotoaiga o le faaiuga o le senituli 18 agai i le senituli 19. O Viliamu muamua ma Viliamu le lua. Na poloaia la e le Emperor lea o Viliamu muamua ma Viliamu lua ina ia omai Dr. Soft ma Dr. Suits e avea ma kovana o le Malo o Samoa, German Samoa. Lea la na tatou i ai loa i lalo o puleaga a Siamani, ina ua vaeluaina Samoa Sasae ma Samoa i Sisifo. Na tatou i ai la i le 14 tausaga e pei ona ou taua muamua, na kakokologe ai lalo o puleaga a Siamani mai le 1900 seia paia le 1914. I totonu lava le taulotoaina i le ogatotonu galemu o le 1914, na ofi atu ai loa ma faailoa i le lalolagi e nusipepa a Siamani o le lalolagi ua amata le taua muamua. Lea na faaigoa ai loa le taua lea, o le uluai taua muamua o le lalolagi. Na amata lea i le 1914, ae uma i le 1918. So, e tolu la ia, tolu agai le fa tausaga, ia le umi o fai le taua muamua o le lalolagi. Sa mavaevae ai ma avea i Siamani o se itu e opposition, po o se itu negative. Ae na avea ai Amerika, Peretania, Falani, ma vaega tuufaatasi. Faaigoaina ia le itu lea o le League of Nation. Ia, o le taimi na sa faaaoga ai le upu lea o le alliance. Sa alliance ai ia Peretania ma Falani, o ni malo e galulue faatasi. Faaopoopo atu i ma Italia. A o si ona poga, sa tūtū ala nga o Siamani. Ia ma auau faatasi loa ma nisi o kolone ma atunuu sa taulalata i lalo o pulega a Siamani. Peitai ina ua manumalo le taua, ua ae manumalo foi Peretania. O le ala lea o le valaau mai loa Peretania e faoa faamalosi loa Samoa mai lima o Siamani. O le tausaga lava lea na amata na fuafua na taunuu atu ai fitafita a le Malo o Niu Sila. Ma nofoia loa tatou laueleele. O le taunuu atu o fitafita a Niu Sila, sa ona o atu lava ave faamalosi tagata Siamani, papalagi Siamani. E oo lava i papalagi Siamani ua fai o latou taitoalua i teine ma tamaitai ma fafine Samoa, na ave faamalosi lava i luga o vaa. O nisi o papalagi Siamani na ave e telenoa, tulou le gagana, telefua. Auā na avatu lava le poloaiga a Peretania iā Niu Sila. Niu Sila, ia vave nei lava ona outou tulaueleele iā Samoa, ma aveese mai faamalosi Siamani mai iā Samoa ae tatou ia loa i ai. O le ala lea o le taunuu atu faamalosi o le alii o Lisaki Logan, ia, po o Richard Logan, ia, ma avea loa ma kovana o le Malo o Samoa, ia, ma taua loa Samoa o le atunuu ua i lalo o Peretania. E ui lava la na tau i le upu lea o tatou o le kolone a Niu Sila, peitai o faatonuga uma lava a Peretania. O le uiga lea o le faamatalaga, lea foi e i ai ia tatou sitiseni o lea ua toe faamanuiaina ai, peitai o le tausaga lava lea tumaoti e i le 1924 agai 1948. Pei o ina le vaitaimi tumaoti e faaigoa o le taimi tonu na o Niu Sila i Samoa. A o le faatavalega atoa o lenei mea atoa, o vaitaimi lava na pulea ai tatou e Peretania. Mo le silafia Samoa, o lo o i ai faamaumauga auiliili o a tatou tala faasolopito i le vaega lea. E i ai foi le mea ou te talitonu au ia o se tagata o le tala faasolopito, e mafai ai ona tatou ausia agavaa faatapulaaina e ave ai tatou o tagata Peretania. Ma ou te fai atu e mafai. Po ai foi se tasi e faitio mai, leai, e le o se taumafai foi lea ina ia sue o tatou manuia o tatou ese mai ma Samoa. Peitai, e i ai le mafai e avea ai tatou ma talosaga, ua o tatou sa kolone, sa i lalo o puleaga a Peretania. Na sau ai lava ia polokalame a Peretania faatasi ai ma le auautasi a Niu Sila, seia oo mai le tausaga e 1918. Le tausaga lea na amata ai ona faamautuina o Niu Sila lea ua pulea Samoa i lalo o le faatonuga a Peretania. Peitai, e a ma le faitauaofa'i ma le afe ma afe o i latou. O nisi o faamaumauga e oo atu i le 60,000, o nisi o faamaumauga e fai mai e 50,000. Le faitauaofa'i o tatou tagata na maliliu i le taimi o le faamai. O le taimi o le faamai, sa leai se fesoasoani tele a le Malo o Niu Sila, sa amata e le Kovana o Lisati, ia po o Richardson. O ia lea na amata na punipuni meaalofa, sa lagona e le leo o le alaga o le fiola, nai o tatou tuaa ma nai uso, tuafafine. Ia ae peiseai na tagu lava e le aiga ia le latou tagata oti. O le tele ma le anoanoai na lau ane i luga o le auala ae sau le loli, ia ona ave ai lea o tino o tagata oti, ua togi i totonu o le loli. Ia na alu lea o le loli ua sasaa i o i Vaimea. O Vaimea la na eli ai le pu tele lava. E oo mai i ona taimi nei, la e i ai le maa faamanatu ma maa ma le lotoa maliu na i ai. O i ina le lotoa na tanu ai tagata o le mau, tagata o Samoa na maliliu le faamai. Ia na sau ai lava la ia lea ua oo atu i le 1/3 o le faitauaofa'i o Samoa ua faamauina na maliliu i le faamai. Ae peiseai o sauaga mamafa na oo ia Niu Sila, ona na aumai foi e Peretania ia vaa o le talune ua aafia i le faamai lea sa taua o le Spanish influenza, po o le epidemic influenza, po o le Spanish epidemic influenza. O le faamai lea na taape le lalolagi ina ua uma le taua muamua o le lalolagi. Ae o le sauaga foi la lea a Peretania na ala ai foi ona faatamala ia Niu Sila, ma le afe ai le vaa i inei i Aukilani, ae fai loa le poloaiga e alu atu sao i Samoa, le vaa lea o le Talune. O le igoa lea o le vaa na ala ai ona malaia Samoa, lea la fai mai na ofi atu i le hapa i Matautu, po o le tatou uafu i Matautu, e aunoa ma se siakiina pe quarantine. E le i faia la ni siaki faapea a mea e saogalemu le alu atu o le taunuu atu ma le ofi atu o le vaa i Samoa. O le ala lea o le tupu tele o le faamai, ona na maua mulimuli ane nai alo ma fanau se toalua ua maua le faamai, ona amata ai lea ona vave ma sosolo, ae faatoa gaioi atu e le i fuafuaina le mea ua tupu. O sauaga la ia na tuuaia ai loa e Samoa ia le Kovana o Lisati, ina ua matuā tetele ma taape le faamai ua soo Samoa, ae le i gaioi lava le Kovana i sana fesoasoani. Sa taofia foi e le Kovana ona ave le fesoasoani i o tatou tagata. Pei e foliga mai ai i le manatu o le Kovana o Lisaki, le Kovana lea a Niu Sila mo Samoa, pei e manao ia fasiotia o tatou tagata, le ala lea o lona taofia, ia ma e vavala mai i faamatalaga ma taumatematega e ala i lona taofiofi o le fesoasoani mo o tatou tagata. Ae ina ua oo mai le feau faauaelesi i Pagopago, Tutuila i o tatou uso i Tutuila ma Manua, na sauni le vaega o le team e ofoina atu mea o vailaau, o fualaau ma tagata fesoasoani mai o tatou uso i Tutuila i Pagopago, na sauni ai se tasi o vaa e alu atu i Samoa i le taimi lea o le 1918, faaiuga lava. Peitai, sa taofia, na toe vili mai i ai le Kovana lea o Risati Logan, e le taliaina le ofi atu o le vaa lea mai Pagopago ia i totonu o Samoa. O i ina na faamautuina ai o Samoa ua sauaina e Niu Sila, aemaise le Kovana lea o Lisati Richardson, po Richards. O i ina foi lona amata mai loa ona toatamai ma feita tagata Samoa, ma atili ai na maemae le ita tele o tatou tagata ia i pulega a Niu Sila. Seia oo mai ina faatu le mau i le 1921 e fai ma soonga le mau a Pule. O le mau a Pule na faavaeina i le 1905 i le taimi o Siamani. O le mau a Pule o le taimi o Siamani. Ae ua ou taua nei le mau a Pule i le taimi o Niu Sila. Leai. O le mau a Samoa mo Samoa lea na faavae i le taimi o Niu Sila. I le tausaga e 1921, na faavae ai le mau a Samoa mo Samoa. Ia o le sosooga mai o le manatu sa faavaeina mai lava e le mau lea a Pule. Mai le 1905 i le taimi o Siamani, lea la na amata ai loa ona aumai i totonu fesootaiga o itumalo ia ma tagata sa taua o taimua. O vaitaimi ngā, sa tofu ia nuu taitasi ma mea e tau o taimua. E o mai ia tulafale tāua o nuu, tulafale faiupu o nuu, ia ma aumai le momoli, ma aumai le manatu o le tofā ma le faautaga, ona aumai loa laia lea i le aai i Vaimoso. O i ina na amata na faamautu i ai ia mea tau o taimua. Ua omai nei taimua nei ua fai mea o le fono. Ona amata loa lea ona aumai o fono nei ma manatu nei, ia ma faavaeina ai loa le mau ma taua o le mau a Samoa mo Samoa. Ia o se mau na faavae ma le filemu e aunoa ma se vevesi ma nisi o tulaga ogaoga pe faapea sa le migao pe sa faatuiese nisi i ni tulaga e faaaogaina ni auupega. Leai, e leai ni auupega sa faavaeina pe na faaaogaina le mau i lona amataga seia oo lava na faaiu. Ia peitai ane ua amata ona feteenai faigamalo, e tele foi o nisi o alii sili, e pei o Mataafa Iosefo sa avea ma alii sili i le vaitaimi o Siamani, ae oo mai le taimi lea o le mau a Samoa mo Samoa, ia ua amata i le maliu o Tupua Tamasese Lealofi muamua, ae tulai mai lona alo o Tupua Tamasese Lealofi le lua. Ona uma foi lea o le faamai ua maea atu le taimi o Tupua Tamasese Lealofi le lua, ae amata loa ona taitai le mau e Tupua Tamasese Lealofi le tolu, Tama Aiga. O taimi lea, o lo o ave le faasikolasipi i Fiti a le toeaina o Tanu, le aloalii, le aloalii ia Tanu. O Tanu o lona faapuupuu lea o Tanumafili. O Tanumafili lea na ave lana faasikolasipi i le vaitau lea i Fiti e avea o ia ma faifeau. E le i toatele nisi o le aiga o le Malietoa na i ai i totonu o le mau. Sa teena i latou le mau, latou te le taliaina le mau, ona o nei le tulaga. A tatou toe foi i tua e faamatala le autū moni na ala ai ona tuvae ia tagata tagata papae i totonu o Samoa, po o tagata i totonu o faigamalo tetele tai pei la o le Malo tele o Peretania, ma le Malo tele o Siamani, ma le Malo tele o Amerika. O le afioga lava i le Tapaau Faasiga po o le Susuga ia Malietoa Laupepa, o ia e toatasi, na tusi aloaia ia Peretania ma Amerika ma Siamani, e i ai e mafai ona omai e avea Samoa ma ni paaga, faiga paaga e fai ai ni a latou pisinisi mo le latou lumanai ma le lumanai o Samoa. O le ala lea na ala ai ona faapea papalagi, oh, e manaia foi la lea vaaiga. O lea na amata ai loa ona tuvae atu ia papalagi i totonu o eleele o Samoa, ona o lea na tusi aloaia i ai le afioga i le Tapaau Faasina po o le Susuga i le Malietoa Laupepa. A tatou o loa la e sue faamaumauga, o lo o matua mausali faamaumauga, ana leai Malietoa Laupepa, e le iloa e Peretania le mea e tau o Samoa. Ona o na vaitaimi e leai lava se ano i ai o Peretania iā Samoa. E oo iā Amerika, e oo iā Siamani. Ae ona ua tusi mai i ai le afioga i le Tapaau Faasiga po o le susuga ia Malietoa Laupepa, o le ala lea na ala ai ona o atu. Ona toe oo mai lea o lau faamatalaga o leaga o lea ua oo lau faamatalaga i le taimi o Niu Sila, i le mafuaaga lea na ou taua, na ala ai ona le lagolagoina le mau a Samoa mo Samoa e le afioga i le aloalii ia Tanu, po o Tanumafili muamua. Ona foi la o le malie o le mea na tupu, o la e iloa lelei lava e le aloalii ia Tanumafili, o le mau lea, o lea e faasagatau ia Niu Sila ma Peretania, a o Niu Sila ma Peretania na ala ona oo atu i Samoa, ona o latou tuaa, ona o le tama o Tanu. O le tama lava o Tanu, po o Tanumafili ma, po o Malietoa Tanumafili muamua, o ia lava na vaai tino i lona tama ua tusi ia Peretania. E i ai ata o lo o maua, o lo o i ai ia te au le tele o ata, ia i mafutaga osiosi ma osigafeagaiga ma tusitusiga o mea uma na faia i le va o le aiga Sa Malietoa ma Peretania ma Amerika. Ia i le mafuaaga na ala ai ona tuvae atu Malo tetele ma faoa Samoa. Pei o tulaga la na o lea e tau faamaioio atu, ae e leai e vaosia ia te au le tusitusilima, ona o lea ou te tautala sao lava au ia i mea na tutupu, ona o au o le tagata o le talafaasolopito o le lalolagi ma Samoa. Ae e le o tusitusilima la pe afaina ai le aiga Sa Malietoa, aua o tatou uma lava o suli o le Malietoa. Ae o le uiga o lau faamatalaga, o le faamaioioina o le mafuaaga o lea mea ma lea mea ma lea mea. Oo mai loa i le 1924, ia o amata loa ona sainia nisi o feagaiga ua faamautu, ua i ai le uluai Tulafono a Samoa e tau o le Samoa Act. O le Samoa Act la, o le Samoa Act na faavaeina ma faamautuina lona saigalima i le 1921. Ae o le 1924 sa amata ai ona faamamalu ma aloaia le Samoa Act, seia oo lava na tulai mai le saigalima i le va o Niu Sila ma Samoa, ua aloaia loa le taua o tagata Samoa, New Zealand Samoa. Lea la na ala ai ona fai le, o le pine o lau tala, lea e i ai le sitiseni lea ua manuia ai nei tatou Samoa, lea e amata mai i le 1924 ae uma i le 1949. Ona o le vaitaimi tonu lea ma le vaitau tonu lea, faatoa aloaia ai loa ona tau tatou o tagata New Zealand Samoa. Ia, e tele ni auliiliiga o na vaega, peitai e oo mai loa ina ua amata ona vevela ia fesouaiga o le mau, ua mautu lava le mau a Samoa i le tetee atu i le tele o mataupu ogaoga na faia e Niu Sila iā Samoa. O mataupu nei, e 1/3 o tagata Samoa na maliliu i le faamai. Ina ua oo mai le 1924, o mataupu nei o le mau, mataupu nei na tetee ai tagata Samoa iā Niu Sila. O le toatele o tagata Samoa e fia afe ma afe na maliliu le mau. O le aveeseina o le pule alii ma faipule, ae ua ofi i ai le pule faa-Niu Sila. Na iu lava ina ave a tatou tuaa o matai, ua faaleaogaina suafa matai. Tele o ia matai o nuu ma afioaga na faaleaogaina suafa matai. Ae o tele foi o tatou tuaa na ave faaunuua i Saipeni, o Mariana Island, o New Britain. Na ave foi nisi ua aumai i Niu Sila, Na oo lava na aumai faapagota ia Tupua Tamasese Lealofi le tolu i Mount Eden ma loka ai i inei i Aukilani. I le tausaga lava lea 1924 seia faasolosolo mai lava ina ua oo mai le 1929, lea loa ua amata ona faatetele ia feteenaiga i le va o Niu Sila ma Samoa, e ala lava i le tetee o Samoa i le sauaina o tagata Samoa, aemaise ina ua faateteleina mea o pisinisi. Ua faamalosia foi le tatipi o tatou lafoga. A le tele o tatou toeaiina na i ai i lena vaitau, e oo lava i le Tama Aiga, na matua teena lava le totogi o ni lafoga, ona e tele o tatou tupe i le koko, o le popo, o le fai, na aumai i fafo, e tele na leai se toe foi atu o se tupe. O le tele lava o tupe na faoa uma e le Malo o Niu Sila e aunoa ma se iloa e Samoa. O le tala o le tupe ma le aofaiga o tupe ma le penefiti e penefiti ai ma maua ai le Malo i ni atinae lelei mo le atunuu. O le ala lea o le tetee ai foi o lo tatou atunuu e ala mai le mau o Samoa mo Samoa. Ia i le 1929 e pei ona ou taua, ia Tesema i le aso 28, lea loa la na o aloaia ai le solo a le mau e faatali le taunuu mai o le vaa. Na alu atu o le vaa na avatua mea o pagota, sa faapagota o tatou tuaa. Na ofi atu lea vaa, o lea la e o atu, na o atu ma Nelesoni, sa faapagota mai inei Nelesoni ma Tupua Tamasese. Ia, ae pei la o le aso lea na taunuu ai le mau, na aumai ai le solo tetee lea a le mau, o le solo filemu. Matuai filemu lava. O le omai foi e faatali le taimi e taunuu atu ai le vaa lea, ua latalata i aso fiafia. Ua uma le Kerisimasi, a o le va o le Kerisimasi ma le tausaga fou. Ia ae tafaga ai loa la lea na maliu ai Tupua Tamasese ma tagata valiina ai Tupua Tamasese Lealofi le tolu. Ina ua sosola foi la nisi ma tapue e vaa o le Malini, ma sosola nisi i le togavao. Tele o tatou tuaa, aemaise toeaiina o tama taulelea na sosola i le vao, a o nisi na, aemaise mea tamaitai, sa maua atu i o latou fale. Sa faataape foi, sa avea ai iiga pisa ma faaliliu upu mo le Malo o Niu Sila. Sa tietie ai iiga pisa i totonu o loli foi ia e alu e tau le mea e maua ai lea aiga ma lea aiga. E pei o iiga pisa sa fai ma soo upu ma le faaliliu upu. Ia, sa i ai foi nisi o lagona faapea o iiga pisa e au ia Niu Sila. Sa tele foi tagata i na vaitaimi sa faifai i le aiga o aiga iiga pisa. Peitai, le tele lava o feteenaiga, sa i ai foi le tele o feteenaiga le tauulaula ma le aamu mai o le aiga sa Malietoa e latou te lagolagoina ia le Malo o Niu Sila ma Peretania, ona o latou na aumaia ia faigamalo nei i totonu o le atunuu. Ia pei o nai feteenaiga lena, ma le tele ma le anoanoai ina ua tupu ma ola le au afakasi. Ua ola foi la le au afakasi pei ua maua le mea lena ua faumalo i eleele. Ua amata foi ona fai lava le tagata ia o eleele e tatau ona toe faafoi i tagata e ana eleele, ae ua faumalo lava e nisi o afakasi. Ia na oo lava ina na tupu tetele na finauga seia oo mai ina toe faamaopoopo le mau i le 1933, 34, 35. E oo mai le 1939, ae gapa loa le taua lona tolu, lona lua o le lalolagi. 1929. Sorry, 1939. 1939, na gapa ai loa le taua lona lua o le lalolagi. O le taua foi la lena, na amata ai loa ona logosaia Niu Sila ina amata ona tau faamamulu Samoa e fai lona Malo Tutoatasi. Sa finau pea le mau, ae ua amata loa ona faaitiitia le feteenaiga o le mau ma Niu Sila, ua amata ona faamamulu mai lava ia sauniuniga a nai toeaiina e sauniuni le Malo Tutoatasi. Ina ua uma le taua lona lua lalolagi, na uma le 1945, ia amata loa ona tatou talia le taunuu atu a le Malo Aufaatasi. Na taunuu atu le Malo Aufaatasi i le 1947. Ae o le 1948, na tusia ai ma faauma ai ona tusi le faavae o le Malo Aufaatasi mo le aiatatau saoloto o tagata uma lava i le lalolagi. Na taua lea faavae, o le faavae e tatau ona na taula uma i ai faigamalo temokalasi uma lava i le Malo Aufaatasi. E 30 ia vaega o lea faavae. O le faavae lea sa taua o le Universal Declaration of Human Rights, na tusia ma faamaea i le aso 10 Setema i le 1948. O le vaitaimi foi la lea na taunuu atu ai i le 1947, ae le a o lumanai le faaumaina o le article lea po o le faavae lea o le Malo Temokalasi, lea e taua nei o le Universal Declaration of Human Rights, po o le faavae popo lea o Malo Aufaatasi i le aiatatau o tagata. E 30 mea i totonu, ia po o articles. A o le taimi lena ua maea ona taunuu atu ia le Malo Aufaatasi i Samoa, lea na o atu i le vaalele o le sami. Na sesee atu le vaalele lea i gatai o Apia, ia ma avatu ai loa la ia lea o sui papalagi na oo atu, ia ma tau tatala atu a o i ai le solo. Na i ai le solo a le mau. O le latou moto sa faataatia mai le taimi lea, o le Government of the people, by the people, for the people. Government of the people, by the people, for the people. O upu na e tolu sa laualuga i le pena tele lava na tusi i le 1947, ina ua taunuu atu ia le vaalele o le sami ma sesee ma o atu ma avatu le uluai taavale lava ua taunuu i Samoa, le taavale na o atu ai au officials, tagata aloaia o le Malo Aufaatasi. Ma fai ai loa le faiga feagaiga, uluai feagaiga lea ua saunia ai loa ma malilie i ai le Malo Aufaatasi, o le a faasee ese loa Niu Sila ma Peretania, ae faamatuu loa le Malo Tutoatasi mo Samoa. O ina na amata tapenapena mai loa tatou tuaa, ona tofi ai la ia lea o taimua mai lea itumalo ma ia nuu. O taimua la nei, lea o lo o saini i totonu o le tatou faavae. A tou silasila nei o tatou tuaa na e saini i le faavae, ia o taimua na, o tatou tuaa na na fai ma taimua, ia o uluai faipule foi na ma taimua o Samoa. Ia e oo mai le 1960, ua maea ona tusi lo tatou faavae. Ua sosolo lava le faavae o Samoa i luga i tu ma aganuu, aemaise lava le faamuamua o le 30 lea o articles a le human rights. A tou vaai nei ma tou maimoa i le faavae o Samoa, e sosolo lava i le faavaa lea na aumai e le Malo Aufaatasi, lea na pasia ma aloaia i le aso 10 o Setema 1948. E 30 lei vaega o le human rights, lea e taua o le Universal Declaration of Human Rights. Lea la i ai totonu vaega na o le saolotoga o le tautala, saolotoga e faaali ai ou manatu, saolotoga o le media ma auala faasalalau, saolotoga e faaali ai lou lagona, saolotoga o le faapoipoga, Aiatatau tutusa a le tama ma le tina, aiatatau tutusa a tagata uma, tusa po o le a le lanu, po o le a le gagana, o le a le ituaiga tagata, pe malosi pe le malosi, e tutusa uma tagata. Pe mauoa pe le mauoa, pe mativa, e tutusa uma tagata. O aiatatau uma na o lo o lisi i totonu o le 30 lea o vaega o le Universal Declaration of Human Rights sa faavae i ai le tatou faavae. E tusi lava la le faavae o tatou tuaa, sa tusi lava i lalo o le poloaiga ma asiasiga, aemaise le fautuaga mai ia Niu Sila ma le Malo Aufaatasi ina ia tusi faatatau le faavae o Samoa e ala i aga tu ma agaaga, aemaise o le alafua lea ua uma ona ioeina e le Malo Aufaatasi. Ta loa le aso muamua o Ianuari i le 1962, sisi loa ma le tatou fua ma ae tuu mai lalo le fua a Niu Sila, ua tatou tutoatasi. Na avea ai ia Tama Aiga o Malietoa Tanumafili le lua ma Tupua Tamasese Meaole e fai ma ao soofaatasi, head of states. E lua ao soofaatasi. O le ao o le Malo, e lua ao o le Malo na i ai i le uluai taimi ua tutoatasi Samoa i le aso muamua Ianuari 1962. Sa faatauto ai laua e le alii faamasino sili ma tuu ai o la lima ma o la aao i luga o le Tusi Paia, ia ona avea lea o laua o sui aloaia o ao soofaatasi o le Malo Tutoatasi o Samoa, ina ua uluai avea Samoa ma Malo o totonu o le Pasefika ma atunuu Polenisia o se uluai Malo ua tutoatasi. Na usuina ai le vii, ia ma aumai ai taalolo a atunuu eseese o tuaoi, na aumai ai ma le taalolo, ia ma faaaloaloga o siapo lautetele na aumai mai Toga, na auai foi le tupu Toga, na auai le tupu mai Fiti, o le Tuimanua, ia ma nisi o officials a le Malo mai Peretania ma Niu Sila, Amerika, na auai le Malo Amerika Samoa, ia ma sui mai Tuvalu, ia o Niue, ma le tele ma le anoanoai o atunuu eseese na lata ia Samoa ma faigauo ma Samoa, na auai le faamanatuina o le uluai tutoatasi o Samoa i le aso muamua Ianuari 1962. Ae o le a faagata i ina lau faamatalaga, ae o le a tatou mei mai i le taimi lenei. Samoa ma lau faafofogaaga, ua faatagitagiao le lulufi o fita ma faiga, a o faafitauli o lo o tulai mai pea. A o le fesili, Samoa ma lau faautautaga, le tofalaiga tupu ma ee, o fea ea lou saolotoga na tatou tauasa mai? Fea ea lo tatou saolotoga na maligi ai le toto masaa o tatou tuaa ua malolo ma momoe mai tiasa? E le o le saolotoga lea na tatou mananao i ai. E le o le saolotoga lea na tatou tauasa mai ai i le mea mamao mai lenei fia selau afe tausaga. A o lenei ua faataunaina, ua faataumaoiina e ni tagata. O le fesili Samoa, o le a le mafuaaga autu o le vevesi o lo o i ai nei? E tasi lava le tali, o le va lava o Tuilaepa Sailele Malielegaoi ma le susuga ia Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Schmidt. O le mea moni, ina ua mafuta le susuga Ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi ma le susuga ia Laauli ia le Malietoa, o se mafutaga mafanafana ma manaia o se aiga. Aua e aiga i laua i le la itumalo i Lepa. O le susuga ia Laauli ia le Malietoa, o le tupua, o le aloalii i totonu o Lepa. Uma na faavaeina lona suafa ma aloaia. Peitai, sa tofia o ia o se alii faipule e sui i lona tamā o Polataivao Fosi Schmidt. Ona avea ai laia o le susuga i Laauli a le Malietoa ma se tasi o faipule togotogo malie ane lona soifua i mea tau faapolokiki, ona e lelei tele le pue ma le faipisinisi a ona tuaa. Taimi ia, e leai ni pisinisi a le susuga ia Sailele Malielegaoi, ae na o matua o Laauli a le Malietoa e fai pisinisi. O se mafutaga foi e tele lona lautele, ona o tauaiga o le susuga ia Laauli a le Malietoa. E fai ona tauaiga i Falelatai, o Sasina, o Satupaitea ma Palauli, o Falealupo, o Salani, o Falefa, o Samusu, o Lepa. Ia, ma le tele ma le anoanoai o faasinomaga eseese o le susuga ia Laauli a le Malietoa. O sootaga eseese nei, e aiga talafeagai ma e aiga soototo ai ma le susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Na faamanuiaina le susuga ia Laauli a le Malietoa ma avea ai o ia ma Minisita o Faatoaga. Na faamanuiaina foi lana susuga ma tofia ai o ia e avea ma Fofoga Fetalai. Sa sui Fofoga Fetalai i le uluai taimi na tofia ai, ae o le lona lua o ana paeaiga i le taimi lea na atoa ai le 10 ona tausaga, ina ua avea ai o ia ma Fofoga Fetalai aloaia, ma atoa ai le 5 o tausaga, 10 tausaga i le taimi o sui Fofoga Fetalai, na atoa lelei ai le 10 tausaga, o malamalama o ia i mea tau faafofoga fetalai. E tele ma maualuga lea faaeaina, o le fautuatuaga foi lea ma le lima tamatau, po le uipi. Ia, ma o le fofoga foi lea o le pati a le HRPP, o le susuga ia Laauli, Laauli a le Malietoa, Lauatea Polataivao Fosi, Schmidt. O se matuā matagofie ma mausali lea mafutaga. Na oo lava i puipuiga o le ola ma le soifua o le susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Na matuai tuvaelua lava ma malolosi ai le afioga ia Polataivao Asalemo, Lauatea Polataivao Smith. O le mafutaga na matuā malolosi lava ma malosi ai le HRPP. Ae faauta. Na ofi atu loa i totonu Tevagaega Vaifou Peseta. O i ina na amata ai loa ona maluelue le faiga uo mafanafana lea a le susuga a le Laauli a le Malietoa ma le susuga ia Sailele Malielegaoi. Ona foi la ua leva ona taulamalama e tagata e faaleaga le va lea, faaleaga le mafanafana o le fetausiai a Laauli a le Malietoa ma Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Ae ina ua ofi atu ma faavaeina le kamupani lea o le Nonu, ona avea ai laia lea o Peseta Vaifou ma Laauli a le Malietoa, o i laua o faauluuluga o lea kamupani. Lea lava na oo i faamasinoga ona o mea tau seleni. Peitai ina ua amata loa ona pupulu ma afaina ma oo ina mumu mai le tele o tagata eseese ma taufetuli mai i totonu ma oo ina faoa ai le va lelei. Ina ua pupulu mai le tele o tagata ma lafo mai tala ma faaleagaina ai le va lelei o le susuga ia Tuilaepa ma le susuga i le Laauli a le Malietoa. Na oo lava ina matuā oo i ooooga le 300 ma ona tupu o moliaga na faasaga i le Laauli a le Malietoa, seia oo lava na malo aiai le susuga i le Laauli a le Malietoa mai le 306 moliaga, ae na oo lava i totonu o le Palemene ua lotea ai le faaiuga e aveese mai le susuga ia Laauli a le Malietoa ma le Palemene. Na tonu ai loa e le susuga i Laauli a le Malietoa o le a faamavae ma le HRPP. Na iu lava ona faamavae ma susu atu le susuga i Laauli a le Malietoa ua pule i lona loto ma faavaeina loa lana Vaega Faaupufai FAST i ona lava malosi ma lona lava tamaoaiga, o ana lava tupe ma fesoasoani mai ona aiga ma ana uo, ina ua toe faatuina mai lona tagata mai le itumalo ma avea ma sui aloaia o le uluai taimi lea ua faatuina ai le Vaega Faaupufai a le FAST i totonu o le paeaiga lea na mavae atu lona 16. I le taulotoaina ina ua tau maeaea le 2020, o le taimi tonu lea na ulufale ai le susuga ia Laauli a le Malietoa o avea ia ma sui muamua o le Pati Faaupufai a le Faatuatua le Atua Samoa ua Tasi. Ma o ai na latou soofaatasi ma le tofa ia Olo ma le tofa ia Leatinuu, faatasi ai ma le afioga i le Sao Faapito ia Fiame Naomi Mataafa, ona latou tuufaatasi ai lea i se maliega aufaatasi, o le a latou faia se savali ma ni a latou campaign ma latou faalauiloa mo le isi faiga palota lea ua tatou oo mai ai i le taimi nei. Na manumalo aiai latou ma sili atu le latou fuainumera. O i nā tonu lava na matuai liaina ai ma le malosi tele le tetee o le susuga ia Laauli, le susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi, i le faateia, i le faateia faafuasei o lona loto ma lona faamaualuga na i ai, e lē malo mai Laauli a le Malietoa. O le faaiuga lava lea o le palota i le tausaga 2021, na logo mai ai le tele o tala, talatalanoa faatagata atamamai i luga o le ea, ma ou auai ma au ia lea e talanoa atu. Sa matou talatalanoa ai o matou o tagata sinia e taua o public servants, ma matou faateia ai ma matou ia. Sa ofo le loto ma le mafaufau. Na matuai o matou ofo lava. Matou te le i talitonu a mea o lea e malo le susuga i le Laauli a le Malietoa. Na oo i ooooga i Petesa le oona ma le tiga. Na matuai oo i ponaivi o le fatu toetoe amalepe, e oo i tagata o fanau a vaega o le HRPP, ua matuā valusi o latou ulu, toetoe atulioso i le sami. E lē talitonu o lea ua malo le Vaega Faaupufai a le Faatuatua le Atua Samoa ua Tasi. Na oo lava ina matuā i tu vaelua le susuga i le ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi ma faia ni moliaga e faasaga ia Leatinuu, ia Laauli a le Malietoa, ia Fiame, ia Toeolesulusulu Setu Schuster, ma faapea ai na maua i latou i nisi o faalatua. Na iu ai lava ina matuā tapunipuni ofisa uma ma e oo lava i le Maota Fono ua le matala lava, na iu lava ina fofoga mai ai ia faasilasilaga i le leva ma le tolua o le po e le Ao o le Malo, ua le mautonu lava Tuilaepa ma Sailele Malielegaoi ma lona uso Limoni Aiafi. Na oo lava na o atu ai i le leva o le po pe tai faaono, faafitu, faavalu, o sopo atu ia le susuga a Tuilaepa ma Leala i le pule i Vailele i le mea e afio ai lana afioga i le Ao Mamalu o le Malo, lana afioga ia Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le lua. I le leva o le po, o mai o atu, o mai o atu, fesuiaiga o faasalalauga a le Ao o le Malo, ma latou tauanauina ai le toe faia o se faiga palota. Peitai, sa matua faatetele le uiga o le tetee ina ua faia le faatautoga i lalo o le faleie. I lea aso sa matua vaaia le fememeai o Samoa ma le mautonu na oo mai i talafatai o le lalolagi ma tulimanu uma le lalolagi ina ua logo le tala ua faatautoina aloaia le faigamalo ma ofoina atu e susuga ia Laaulialemalietoa lana pule tutonu e avatu ai o ia o le taitai iloga, o ia o le taitai autasi a le Vaega Faaupufai a le Faatuatua le Atua o Samoa ua tasi, toina atu ai lana pule i luga o le ao o le afioga i le Sao Faapito, le afioga ia Fiame Naomi Mataafa, ma le talitonuga o ia o le uluai tamaitai Samoa ua avea ma uluai Palemia. O ia o le uluai Samoa moni e na te sooa le fau ma le fau e ala i ona tuaa. O ia o le tamaitai Samoa e au i ai le inailau o tamaitai Samoa uma. O ia na te avea le fua taualuga o so o se tamaitai i totonu o le atunuu o Samoa ma atunuu mamao. Sa ave i ai le talitonuga lea o le susuga i le Laaulialemalietoa ma lona faanaunauga o le a taunuu lea moemitiga i se tulaga maofa, se tulaga maualuga, se tulaga amanaia o se fafine, o se tinā, atonu e loto alofa, atonu e iloa le tagi mai o lona atunuu i mea e moomia. Le tamaitiiti pe a sue, le teneitiiti e le iloa soo. Tagata o lo o le iloloa ma toe maua. Nai tamaiti tagi mai le ala ua maliliu na soa e taavale. Nai leoleo na feoti faafuasei e toafa i le vaiaso. Le leoleo na tagata valeina e le iloa po o ai na faia le faatonuga, a o ai na sosola ina ua faga le leoleo. Samoa ina ia maua se Palemia muamua tamaitai e alofa moni i le atunuu, e na te amanaia lea na taunuu mai le vaa Niu Sila ma lavea ai le aau o Safata. O le talitonuga lea o le uluai Palemia tamaitai e loto alofa i lona siosiomaga o ona tagatanuu, ae faauta, ae faauta i le mea ua tupu. O le talitonuga foi lea o le susuga ia Laaulialemalietoa, o se uluai Palemia tamaitai, o le a i ai le agavaa o le fofo alamea, o le iloa pae ma auli, e iloa paega mea lavelave, ma foia faafitauli e ono tutupu faafuasei. E leai se faaauau, e tu le va o ona tuagane. O i foi na iloa ai e le susuga i Laaulialemalietoa ma lona ofoina atu o le tofi Palemia i le afioga i le Sao Faapito ma lona talitonuga o le a tu le va o tuagane. e na te aulia ma faamafolafola ma tausi mea lelei ma faafealofani i tuagane i le va o Olo ma Laauli, i le va o Olo ma le Atinuu, i le va o Laauli ma Iosefo, i le va o Laauli ma Setuisifuta, i le va o Laauli ma le Sui Palemia, le va o Laauli ma Faualo, i le va o Olo ma le Afioga i le Fofoga Fetalai, i le va o le Atinuu ma le Afioga i le Fofoga Fetalai. O i na i ai le talitonuga atoatoa na ala ai na ofoina atu le tofi e faauuina le Afioga ia Fiame Naomi Mataafa. Ae peitai, ae peitai, o le mea muamua lava Samoa o le a ou avatua ma le manino, ona ua uma lelei lava ona ou tago fai mea tau o le paega. Ou tago lelei fai le paega i lalo. O le a le uiga o le upu paega? Tago fai le mea tau o le timeline. O mea na tutupu lea tatou te aafia ai. O le paega muamua, lea na ou faamatala atua le vaavaa ma le atoa o le faavaa. A le paega lona lua, o le taimi na ulufale ai i totonu le FAST ma avea ma faigamalo, ae faaulufale loa ma le motion e molia ai e Tuala Iosefo, lea na aveese ai loa ma suspend ia le susuga ia Tuilaepa ma le tofa ia Leala i le pule, Rimoni Aiafi. O i ina loa ona maamata loa ona vaavevela mai ai loa le tele o gaumu aasa o finauga i le va o tagata o le FAST ma tagata o le HRPP. Na iu lava ina matua faifai tetele. Moni lau tala, o le amataga lena o vevelaga ia. Ae aliali mai loa i luga ma le taumafai e saili lava po o ai na maliu ai le susuga ia Tuau Malatino Faasavalu. O le vaitaimi tonu lava na o le lua o issue nei, e fai ua faatea ia le susuga ia Lealailepule ma le susuga ia Tuilaepa, ae agiga age loa i luga le molu age i luga o le mataupu lea ia Tuau. O i ina loa na matuai matamataita tetele ai lava sui a le HRPP aemaise lava le susuga ia Leala ma ona auaiga. Taimi o Leala ma lona auaiga, susuga ia Tuilaepa. Na matua tōtō tetele le feita ma le lē talitonu lava ma faapea mai ua lalau mai lenā ma lenei o le faatautoga na fai i le faleie e le aloaia, faatautoga le faavaea, mea uma ua lalau lalau mai. Amata na fetuunai mai ma oo ina tuu mai le tuuaiga leaga ia Vaele ma le susuga i le Laaulialemalietoa, seia oo lava ina fai le tautinoga a Samuelu. Ona a lea, ona amata loa lea ona sosolo mai ma le isi tamai vaa mai Ausetalia, le alii o Molioo Mohat. Amata loa ona talatala mai le vaa lea, faapea mai, o ia e uso o la toalua ma le tofa ia Lealailepule. O le vaitaimi tonu lava lea, ua amata ona faiteni, ua amata loa ona fai se auala ina ia malepe ai loa le mafutaga a Laauli ma Fiame Naomi. Ona aliae mai loa laia lea faapea, o tupe, o tupe lava e tele na ofoina e le alii o Molioo mo le pati a le FAST. O le auala lea o le ita tele o le alii, ina ua le amanaia e le FAST ona i ai lana pisinisi faavalevalea lea na amata na tau faaofi mai totonu e faaaoga ai le igoa o le FAST. O le aumaiga o le taavale mai Ausetalia e faatau pe oka atu e fai ma taavale a Minisita o le Kapeneta. Lea lava ana ofa le taavale muamua, lea na ona faataua le taavale ave fua ma le tamaitai Palemia. Le gata i lea, o le la fesootaiga faaitumalo ma faaleaiga ma le tamaitai Palemia, o le ala lea ua amata ai ai i le taimi lena ona milomilo faiga faufautua ma faiga faaalatua ina ia malepelepe le va o le susuga ia Laauli ma le tamaitai Palemia. Seia oo lava ina le toe auai le tamaitai Palemia i fonotaga a le Vaega Faaupufai a le FAST, ma oo ai loa ina tulai mai ia faamanatuina o le aso fanau o le FAST na fai i lea atunuu ma lea atunuu, Amerika, Ausetalia, Niu Sila, a o la ua i ai le manua e le i loa e le Vaega Faaupufai ma latou lagolago. I le amataga o lenei tausaga, na aliae ai loa moliaga o le susuga ia Laauli Malietoa. O se moliaga maoae sa tatau ona fai i le uluai taimi na molia ai Fepuleai. Ae o se moliaga na faafuaseia ona fai e pupuni ai ma aveese ai mafaufauga o tagata mai le mea amiotonu i le maliu ai o Sina Vaiana Carpet. Ae i le molimau na aumai, sa i ai lava le tamaitai Palemia i Samoa, a o le ituvae ese, ina ua malaga ese faafuasei i le taeao lava lea, faatoa logo ai loa le Ofisa o Leoleo e omai ua maliu Sina Vaiana Carpet. Ina ua alu ese mai, a o ia lea sa i ai i totonu o le pati i le po lava lea na maliu ai le tamaitai Tusitala. O lo o i ai molimau o lea vaega. Ma e tele nisi o i latou o lo o molimauina. Peitai o le tatou afiafi, ua fai si umi o le tatou lauga, ae o le faatepa lea i le tatou tala faasolopito mai le amataga ma le mafuaaga o lenei vevesi. Ia lea lava ua oo mai lenei vaitau, ia ma lenei aso, o lo o tatou feagai pea ma amata ai na tetea nisi ma aiga. Peitai Samoa ma lau faafofogaaga, o le a se aoga o lenei faamatalaga ma lenei tala faasolopito ua ou faamatalaina aluiliili lenei aso? O se aoga, ia tatou toe tepa i o tatou aiga, tatou toe tepa i o tatou tuaa. Aua ne i avea vaega faapolokiki ma mea o le a masesei ai lava e faavavau. Moni le tala lena. Ia o tatou vaavaai lava tatou ia i a tatou fanau. Aua foi ne i o tatou mateletele na o le polokiki. A o le fesili faafefea le Ekalesia? E le na o le polokiki le olaga lenei tatou te ola ai, o lo o i ai le vaega o le aganuu. Tatou o e fai le aganuu, fai le nuu, faavae le nuu ina ia lelei o tatou nuu. Aua o le tele foi o le aufainuu ua faalagolago mai i le faigamalo. Ua leai se o e fai ni polokalame a le nuu, fai ni asiasiga a le nuu. Le mea tuai na ola mai ai e faalagolago lava le nuu ia i ona tagatanuu. A o le vaitau lenei, ua matuai fau i tagata ola faalagolago. E faalagolago i le Malo ma ana fuafuaga fai. Ae a palalū lava la le Malo o le a faalagolago umi lava i le Malo, leai, o i ina e iloa ai le tofa ma le faautaga mamao a outou o le aufainuu. Aua ana fai atu a faapea o lea ou te nofo ai i totonu o se nuu, ua leva ona ou tago e faatu lou nuu i luga o se maasalafa e tuu ia mea nei o faasalaga e tape ai mea o manu foi ia papalagi ma mea o puaa tulou le ae aumai le aufaasala lea e aumai e sasa le lumafale o le nuu. Ati le pa foi lele e tau o le saoauli e tuu ai mea tuaoloa o le nuu. Ave faasala e vali le falesa. Tagata ia e solitulafono i totonu o le nuu. Ae tuu le mea o le faasala ma tape ai manu papalagi, ma manu vaefa, ma isi manu uma faasao o lo o tauatinae ai nai aiga. Aua o le tagata lea e faia le mea lea o le faasalasoo ma le salasoo o le nuu, e le o lagona laga la e sala ae sala ai fua le aiga. Ae lelei le pau tonu o le faasalaga i luga o le tauau o le tamaitiiti lea e salasoo ma le tagata lea e faia le solitulafono, aua na te lagona ai le oona ma le faigata o le mea o le sala. Ma e fea atu lena i lalo o le vaaiga a le Atua ma le Silisili Ese. O le sala o le tagata, ia na alu lea o le tagata ia e fai lona faasalaga ma serve lona faasalaga. Ae le o le sala o le tagata, ae fai lava nei vaega faaunuupo o le sala uma atu ai ma le aiga. E matua faaunuupo lava ma poliuligia na ituaiga faiga. Ia lea la tatou vaai i le mea lea na tupu mai lava, lea e oo mai le taimi nei la e fai faamasinoga i si tama lea na amo e le nuu lea o le Fagaolii. E vaai ai, o ituaiga tulaga na, tulou lava le afioaga ua ou toe oo i ai, e aumai ma faataitaiga. E le talafeagai ona toe faia e ni tagata fainuu ni mea e faapologa ai le nuu ma taape ai tama fanau a le nuu ma o ai nonofo i isi nuu ma o ai nofonofo i Apia. Ae ia e tago e aputiputi mai lou nuu ma aua le toe faia le mea lea o le faaaoga o le aiatatau e tou te fai ai saogamea tetele e tiga ona tou iloa e le o faamalosia vaega i lalo o le Tulafono, ae saga fai lava saogamea. Aemaise lava tagata ia e faatumutumu i ai ia mea o nuu ma faalapotopotoga i totonu o le nuu, o le vaega o aumaga, aemaise lava vaega o ekalesia. E matuai sasao lava mea o pisupo, o faiga tupe, o aofaiga o saogatupe. O taimi o maliu ua fai saoga, fai saoga. A o le fesili, e faatulafonoina na mea? O le tali e leai. O lalo o le aiatatau a le Malo ma le Tulafono Faavae, e faasa, faasa, faasa lou faia o ni saogatupe faamalosi. E faasa, faasa, faasa i lalo o le Tulafono lou faia o ni saogatupe fai faamalosi. A o faafofoga mai lo tatou atunuu ma le paia ma le mamalu, ou te le fia poto. A o la e i lalo o le Tulafono. E tatau nei loa lava la, ona tapuni loa ma fai loa ma tuu loa le mea lea o le fai soo o saogatupe fai faamalosi. Leaga e leai se Tulafono ma e faasaina i lalo o le aiatatau. O lalo o vaega o aiatatau, e sa, sa, sa. O le mafuaaga foi lena na mananao ai o tatou tuaa, lea na maliliu i taimi o le mau, ina ia maua le tatou saolotoga. A o le fesili, o tatou saoloto, o le tali e leai. E leai se saoloto. Atili ai na tatou pologa. E uma atu lea nofoaiga a lea tagata, afai o le failautusi ma le teutupe, so o se ituaiga faalapotopotoga lea e fai ai le mea lea. O viiga, ia leaga o lea ua fai mai le pule, ua fai mai le pule i le ekalesia, fai mai lea. O viiga mea na. O mea na e fai faamalosi. Ua tatau ona tuu. Tuu i le faitalia o le tagata. Tuu i le manao ma le agaga o le Atua. O le malie mai le loko, loko ma le fuakiaifo, loko ma le loko mamā. E fai ai le taulaga, fai ai le saogatupe. Moni lava lau tala. A o le mea lea o le matuai sasao, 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 fai faamalosi. O le a la le mea tatou te maua? Na o le matitiva, matitiva e faavavau. E leai ma se agai i luma o Samoa. E atili na agai i tua. A tou vaai nei i le tele o nai tama fanau a le atunuu, e le lelei ni aoga. E i ai le level lea e i ai i le taimi lenei, o le toatele o le level lea sa tatau ona atamamai ma tautatala ma omai e tuufaatasi ina ia maua le saolotoga o Samoa. Omai e tutu mai luma e fesoasoani i le atunuu. E le iloa fai ni lauga. E le iloa tautatala. E fefefe e tautatala. E omiomi faaniu o ni ale le amio. A o le mea la o le tusitusi mai tua ma palauvavale mai luga o email. Ma mea o text foi ia ma mea o post. Pauanga o le mea lea e atamamai ai lo tatou atunuu i le tele o le talu ai le mea lea o le malaia lea lea e sosolo i totonu o Samoa. Sao tupe, sao tupe, fai i luga auala faamalosi. Aisea? E le o i ai le agaga o le Alii i le mea lena. Moni lava lau tala. E leai se agaga o le Alii e i ai i totonu o faiga faamalosi. E le o le mea lena na ala ai ona tatou moomia le mea lea o le saolotoga o le aiatatau. Freedom, democratic. O le Malo lea tatou te i ai, o le Malo saoloto, democratic. Malo saoloto. Malo e tutusa tagata uma. E leai se isi e sili ane i le isi. Ma tuu ia nei mea o faamatai. Tuu lava le faamatai ia le mea e mamalu ai le faamatai se i o i le fale o matai. Se i o i totonu o le nuu, e mamalu ai i totonu o nuu. A o le mea lea o le aumai o le faamatai i totonu o mea a ekalesia. Na alu lea lea o le tiakono taulealea nofo mai tua. E le fetaui. Tuu lava mea Samaria ia i mea Samaria. A o mai Iutaia fai mea faa-Iutaia. A o i Samaria fai mea faa-Iutaia. A o i totonu o le falesa, fai mea faa faapaia o le falesa latou. La e i ai le faifeau, sui aoao ma aoao, ma tiakono, talanoa uma, ave le loto. Mai le leo o nai loomatutua ma nai tina. A o le mea lea e i ai, e uma foi na fai mea a le ekalesia, ae o atu ai foi ma mea faa, ua avatu ai ma mea faamatai. Ua tautatala na o matai ae nonofo le aulotu. O le fesili, o le a le mea o le a aumai ai fua mea faalematai? E lea foi la e tupu i totonu o faigamalo. A oo i le taimi o le palota ua tuu le Tulafono ae fai le faaleaganuu e omai ai i le palota. Ua o fai lotofaga, o lea ua tasi lotofaga o tasi ia Fiame. O fai Lepa, Lepa tasi, ua tasi foi Lepa. O mea na o mea faamatai. Ua tasi matai o le loto e tasi o matai. Ae le i loto i ai tagata nuu taitoatasi. O tagata nuu e taua ia Samoa, e taua i le Atua tagata nuu. E le taua se matai. Ou te le fai atu la e faatoilalo ai o tatou matai nei, e i ai le taua. But do at the right place at the right time. Yeah. Do at the right time at the right place. E oo foi le faafeagaiga. Afai o oe le faafeagaiga, e ia lau oe Tusi Paia i o na lau Tusi Paia. A le tele o faafeagaiga, e muamua lauga faa-Samoa ae faatoa sau le lauga. E oo foi i isi matai. E amata se lauga e amata mai mea faa-Tusi Paia. A ua le tuu le galuega a le faifeau ia. E oo foi i le faifeau ia. Tuu le galuega a le tulafale e fai. Ae aua e te tagofua i upu o le aganuu ma aga pa lau lauga oso mai loa upu o le tusi. Apply solo i examples taitasi ina ia maua uma e le audience. Aga o au se faifeau, ou te lauga faapena. Ia ou tago e aumai mea o examples ma mea o mea o applications eseese, ma uiga eseese, semantic. Ina apply la ia lea ina ia maua le audience. Apply i le tamaititi, kinikiki, tama, tina, ina ia tuua le lotu, a ua tofu uma tagata ma le faalumaga o le agaga. A o le mea lea o le o atu i o, tui mai ai na o le aganuu, tui mai ai na o le talaaga o lona aiga, tui mai na o le talaaga o Isaraelu ma Mose. Soli, ua leva ona maliliu Mose, o le a le aoga o Mose? Pau lava le mea e te aumaia mai le talaaga o Mose, o le faaleagaga o Mose. Aumai mea faaleagaga a Mose e aumai. Mai e fai ai lau lauga, ae aua le faatalanoa fua le olaga o Mose. Ia, e ta toe fiafia la e fai le olaga o Tavita ma Solomona o le tele o taitoalua. O le mea na ua tele ai taitoalua ma le tele o tagata e keke'a. O le o ao le olaga lea tou te aoaoa le olaga o le Tusi Paia i mea lea o le faiava. Le tele o ava a Solomona ma le tele o ava a Tavita. Talu ai le tou lote o O mea ngā, o mea anga mua. A ua le aumaia se aoaoga e aumai e talanoa. Mai le aoaoga. Ae tuu le talanoa i le olaga o le tagata e aumai e talanoa mai. Aua e le faapea le aulotu, oh, ae la la manaia foi le tele o toalua la foi, ia la e tau mai le Tusi Paia, e tele foi la toalua o. Ia ma alualu ai lava la ia lea o le olaga faa-ekalesia lena. Aua le faapea, oi, leaga e tele foi la toalua o Solomona. Ma faataitai ai ia e le olaga faa-Solomona. Tele taitoalua. Ioe. A o le mea foi lena na ou sau ai au ia. Le foi lena tele ia ua na ou au taitoalua. Aua foi la na ou faalogo i le tele o faifeau na ou sau ou tau mai ai, fai mai e lauga mai lava i le olaga lea. Aua foi e le lauga ni mea aoga. A pe o tauga talanoa mai le filemu. Mea na o le agaga. Talanoa mai mea o le agaga. Talanoa mai le faaeaina, le onosai, le faaaloalo. O mea a le agaga e tatau ona talanoa mai. A o le tele o lauga e te vaai e talanoa i mea a le tino. Talanoa tuusao i mea la e sau tuusao le Tusi Paia ae le liliua faaleagaga le Tusi Paia. E oo foi la i, ia ae lava i le lauga, Samoa. O le a se aoaoga taua i taofi? A o le a se sese o le auauna? Faamagalo, lafo mai. Fai maumau o le moana. Faamagalo se leo ua sala, se paki ua sala. Lafo ia i foga vaatele. Na kou auauna nei, Faumuiga, Fiu, Sikuka, Lomikusi, ia mai le tele o afioaga. Soifua ma ia manuia lau afiafi Samoa.